Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala anfa'a sifatil kamaliyah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'du. Yang terhormat Bupati Purwakarta atau yang mewakili Forkopimda Kabupaten Purwakarta, pengurus Ketua MUI Kabupaten Purwakarta beserta jajaran para pengurus MUI Kecamatan se-Kabupaten Purwakarta, para kepala sekolah, akademisi, ormas-ormas Islam dan hadirin sekalian yang hadir saat ini. Insyaallah saya akan mengutarakan tentang fikih karya Baik Yusuf. Silakan PowerPoint-nya. Moderator, PowerPoint-nya silakan di operator. Cantik ini teh. Langsung aja ya. Ini fikih Sunda karya Baik Yusuf. Dalam fikih Sunda sama seperti dalam fikih-fikih yang lainnya, bahwa Syekh Yusuf itu mengutarakan yang pertama yaitu tentang ma'rifatil iman wal Islam. Ma'rifat arkanul iman wal Islam. Nah, ini Syekh Yusuf yang pertama arkanul iman wal Islam sama dengan yang lainnya. Rukun iman itu ada 6. Amantu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi min Allah taala. Yang pertama iman kepada Allah. Di sana di dalam kitab itu dijelaskan, iman kepada Allah itu meyakini bahwa Allah itu Tuhan kita. Kemudian harus mengetahui sifat-sifat Allah yang 20 dari wujud, qidam, baqa sampai akhir. Nah, setelah itu saya mengumpulkan bahwa Allah itu bukan diri. Sifat-sifat Allah bukan arad. Artinya Allah tidak mungkin berwarna, ada putih, ada hitam. Mustahil. Kemudian Allah itu tidak mungkin menempati suatu tempat. Tidak mungkin Allah itu di langit. Allah itu mustahil berada di arasy. Allah itu mustahil di kanan, di kiri, di atas, di bawah. Allah itu mustahil aya kulitan, aya dagingan, aya tulangan, siga jelema mustahil. Aya anakan mustahil. Allah itu mustahil aya dina hate jelema atau cicing di jelema Allah aya muhdatul wujud. Allah mustahil ngebogaan sifat-sifat seperti sifat manusia. Sebab Allah makhluk, manusia makhluk. Jeung sajen-sajana adalah ciptaan Allah. Maka mustahil Allah merubaan jeung hawadis. Karena semua hawadis adalah ciptaan Allah dan Allah tidak diciptakan oleh siapapun. Kemudian setelah membahas itu, Syekh Yusuf kemudian membagi sifat-sifat Allah yang 20 itu terbagi. Ada sifat pertama, sifat wujud disebut sifat nafsiyah. Ada sifat ma'ani, ma'nawiyah, itulah. Kemudian salabiyah, kemudian itu sifat-sifat tersebut. Kemudian yang pertama itu sifat atau iman kepada Allah. Yang kedua, iman kepada malaikat. Maka disebutkan oleh Syekh Yusuf di dalam kitabnya, iman kepada malaikat itu, malaikat adalah makhluk Allah yang diciptakan dengan cahaya anu teu pernah doraka. Sebagian malaikat Allah aya anu tugasna istilah nama nanggai aras, aya anu tugasna ngurilingan aras, anu tugasna pulang anting nulis kahadian dunia jalma-jalma nurunkeun wahyu seperti malaikat Jibril. Oke, seluruh malaikat itu tidak diberikan nafsu, teu aya sahwatan, teu pernah dahar, teu pernah nginum, sadayana ngabakti ka Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, terus iman kepada Rasul, ya, malaikat, Rasul, kemudian hari kiamat, karena di sana disebutkan dan qadar. Maka langsung sekarang setelah iman kepada rukun iman, maka langsung kepada rukun Islam. Silakan slide-nya next.
Islam itu yang pertama sholat. Nah sebelum sholat di sini ada ma'rif, coba silakan. Bab toharoh minal hadas wa najas. Bab susuci. Nah sebelum susuci ini di Syekh Yusuf disebutkan bersuci itu dengan air, ya, atau dengan tanah. Nah dengan air syaratnya air harus air mutlak yang 7, suci mensucikan. Nah kemudian di sana ada juga cara wudhu, pembatalan wudhu ada di sana. Semua pembatalan wudhu ini ada berbeda dengan yang kita sebut ada 5 di sini. Ada 5 itu dibedakan. Yang pertama ada yang keluar dari kubur dubur, lubang depan, lubang belakang berbentuk yang biasa, cikii, bahasa ya, cikii atau madi atau wadi. Nah itu ya. Kemudian kedua misalkan edan jeung mabok, katiluna sare anu bujuran tetep dina bumi. Nah itu dibedakan di dinya. Nu katilu antal kulit awewe jeung lalaki anu lain mahram. Anu disebut mahram teh nyaeta jalma anu haram nikah. Terus anu kalima nyaeta nyabang kubul-kubul kuda patah atau penting naramo-ramo. Nah itu adalah pembatal wudu. Kemudian ada lagi tentang najis. Nah najis itu semua yang namanya anjing babi hirupna sagalu bajuzna kerpaena eta najis. Terus seluruh tai hayawan termasuk tai jelma teh najis kecuali tai nabi. Nah di sana. Jadi nabi mah teu najis, tai nage termasuk cikih nage teu najis nabi mah. Kemudian di sana disebutkan najis itu bangkai hayawan, seluruh bangkai kecuali bangkai jelema, lauk, jeung simut. Terus jus tina anu disempok tina hayawan eta najis. Ya, kecuali tina simut atau tina lauk. Itu katakan Nabi Musa kan sempoknya lauknya sabelah terus hirup deui lauk Nabi Musa. Sabab meunang nyompok lauk mah halal, tapi salian teh eta mah teu meunang disempok. Apa disempok, Bu? Diteuk-teuk bari hirup keneh. Terus itu adalah najis ya, bentuk-bentuk najis. Juga hal-hal yang najis itu tidak boleh dikonsumsi, ya, tidak boleh. Kemudian najis, ya udah ya, kita lanjut aja. Toharo minal hadas wa najis, terus ada tayamum, kita singkat langsung. Kemudian kitab salat. Nah kitab salat ini Syekh Yusuf menyebutkan secara detail, secara rinci dari mulai syarat sah sholat, syarat kemudian rukun-rukun sholat. Kemudian rukun-rukun itu diperinci lagi. Rukun-rukun sholat yang di sini sebutkan 13 ya. Di dalam kitab tasawuf fikih sunnah ini ada 13. 13 itu rukun dari mulai takbiratul ihram, niat sampai salam. Maka di sini oleh Syekh Yusuf dirinci lagi syarat sah takbiratul ihram, syarat sah niat, syarat sah baca Fatihah, syarat sah ruku, syarat sah i'tidal, syarat sah sujud, syarat sah duduk di antara dua sujud, syarat sah tasyahud akhir. Disebutkan syarat sahnya. Kemudian pembatalan sholat. Pembatalan sholat dibahas juga di dalam kitab ini oleh Syekh Yusuf. Ya, pembatalan sholatnya banyak, juga disebutkan di sini ada nanti lah. Karena kalau waktunya disebutkan satu persatu habis. Nanti kitab sholat, kemudian pembatalan sholat. Nah, dilanjutkan next. Nah, kitab siam. Nah, ini puasa paling singkat. Bahasan kitab siam dalam kitab Syekh Yusuf ini hanya sedikit. Yang pertama syarat wajib, kemudian syarat sah, kemudian rukun puasa. Nah itu disebutkan di dalam kitab ini. Dan next lanjut. Nah, kemudian kitab zakat. Nah kitab zakat ini agak rinci, ada banyak juga di sini disebutkan. Hewan-hewan apa atau barang-barang apa yang wajib dizakati seperti hewan dari mulai onta, sapi, domba, sampai kacang. Kemudian dari emas perak, kemudian harta dagangan, kemudian dari hasil tatanen seperti anu dipakai alat pikuatan seperti pareng di orangnya. Terus nisabna sakumaha diperinci dari mulai nisab onta, embe, munding, sapi nisabna diperinci. Kemudian nisab emas perak, nisab tatanen sadana diperinci dengan baik di sana.
dengan singkat dan padat oleh si Yusuf. Nah di sana jadi ibu-ibu kalau belajar itu lebih enak lebih karena singkat-singkat padat. Nah gitu ya. Kemudian ada lagi di sana zakat itu diberikan kepada siapa? Mustahiknya juga dilakukan. Kemudian ada lagi zakat fitrah juga dibahas di sana. Nah itu kitab zakat. Dilanjut. Nah ini kitab At-Timah. At-Timah ini makanan. Orang resep makanannya walaupun tidak ada makanan di sini. Insya Allah kayak winaya. Jadi makanan-makanan yang boleh dikonsumsi itu disebutkan di sana. Seluruh makanan yang bermanfaat bagi tubuh halal selain yang diharamkan oleh syarak. Kemudian yang tidak diboleh dimakan itu tanah, emas, tembaga, nikel, besi itu tidak boleh dikonsumsi, haram. Kemudian juga yang tidak boleh dikonsumsi seperti ciduh, temenang ibu ngadaran ciduh, rehak, korong, cileh, tekengin, haram ya tadi bu. Cai mani tekengin dikonsumsi bu, haram. Ya tadi saya Yusuf disebutkan, tidak boleh mengkonsumsi cai mani atau apalagi yang sudah najis jelas. Itunya barang geuleuh oge teu meunang dituang. Ya disebutkan. Oke. Aya hewan-hewan anu boleh dimakan. Ada yang tidak boleh dimakan. Kalau ada manuk anu teu meunang didahar teh nyata manuk anu boga cangkrem anu ngadahar teh make cangkrem, terus anu boga pamatuk anu kuat. Anu nyamber ngadahar kana mangsana. Terus manuk anu suka memakan daging itu tidak boleh dikonsumsi. Manuk anu halal disebutkan dia bangsa hayam, unggasnya hayam, entok, soang, bebek, mangga. Itu ayat cangkurileun ayat disebutkan. Semua nama-nama hewan bahkan nama-nama hewan yang sekarang sudah punah pun ada disebutkan di sini oleh Syekh Yusuf. Hewan. Terus selain burung ada hewan-hewan yang boleh dimakan seperti unta, sapi, embe. Aya nu teu meunang didahar, monyet, sero, kucing, bayawak, buaya itu teu meunang didahar. Cacak teu meunang didahar. Bangsa siraru, bangsa ungkang, bangsa naon istilah mah jangkrik, papatong, sireum teu meunang didahar bu. Eta teh mayana. Eta tos aya di dinya. Aya dina kitab ya bu. Silahkan dah. Nanti dibuka bu. Pilih penasaran, wah bingung sekilas. Itunya. Ya, pilih ke karya MUI insyaallah bakal disebarkan bu. Itunya. Eta dijelaskeun. Terus aya deui makanan-makanan teh anu tidak boleh teh jelas anu mengandung unsur memabukkan, tidak boleh. Ucubung tidak boleh bu, ganja tidak boleh. Terus ngadahar mun loba teuing teu meunang. Padahal pala 2 karung teu meunang bu. Ada loba teuing dahareun loba teuing teu meunang. Ini kan israf terlalu berlebihan. Anu pika mabuk. Kolak oge ari 2 toma anu kuatir. Kita lanjut kepada setelah At-Timah kitab Az-Zabih. Nah, ini kitab Az-Zabih itu cara penyembelihan. Di sana syarat Az-Zabih adalah aya nu mencitna, aya anu dibencitna, terus alat mencitna disebutkan syaratna teh. Alat mencitna kudu seukeut, teu meunang anu mintul. Nu kumaha anu biasa dipake mencit seperti besi, peso, nya hinis anu teu meunang make huntu, make kuku haram, make tulang haram. Ya, jadi pepencitan ge teu halal. Jeung mencitnya kudu ti korona jeung tenggorokanna sampai pegat gitu ya, sampai putus. Ulah masih kena ayat eta adzabih. Kemudian syarat-syarat seperti sunat-sunat mah ada budak baca bismillah. Anu meunang mencit orang Islam. Oke, anu dimenangkan kafir tabi itu aya dibolehkeun eta adzabih pepencitan oke. Nu diboleh dipencit hewan anu meunang didahar. Anu teu meunang didahar mah teu meunang dipencit bu. Mencit ucing teu meunang. Itunya itu mencit buaya teu meunang. Mencit bayawak teu meunang. Lanjut adzabih, kita lanjut lagi kepada kitab ba'i. Nah, jual beli. Nah, jual beli hukumna saha? Syaratna kan aya nu ngajual, aya nu meuli, aya barang anu dijual terus segan jual belina. Syarat-syaratna dinya dijelaskeun, Bu, secara ringkas. Yo. Terus di dalam kitab ba'i ini juga ada dijelaskan bahwa anu meunang dipake ku lalaki naon wae, ku awe naon wae. Lalaki teu meunang make emas, teu meunang make sutra,
itu kan ya. Oke awalnya kenging pakai emas pakai sutra tapi anu dianggap anjeuna seperti anting cincin kalung genge tak kenging anu teu kenging mah pakai emas tapi henteu dianggap ku anjeuna jadi haram dudukui di emasan ya jangan non tiung di emasan ya, padahal teu dipake ku anjeuna atanapi mau sisir emas tidak boleh sisir emas untuk emas aya dina kitabna jelaskeun ya sisir atau tapi kurang boga ucing bakat punya ucing dikongkorkan ke emas itu haram ya lain dipakai ku Allah ya teman pakai ucing kemana itunya terus deui aya disebutkeun dina kitab ieu teh makruh make pakaian anu mahal pisan siga kantong mah Hermes nya samiliar eta makruh mending ka abdikeun yang pesantren Al-Madinah Citalang gitu nanya Bu eta jadi ulah mahal-mahal ting Bu itu jadi ku istilah lama ku ilmu fikih komo ilmu tasawufnya ku fikih teh kayaknya nganggo terlalu mahal branded anu jutaan teh kayak Islam tidak boleh itunya mending dipakai sanes eta dina kitab teh kitab bai lanjut next nah sekarang hukum riba. Nah, riba singkatnya riba teh hukumna haram. Dinya dijelaskan bahwa tidak boleh melakukan riba seperti jual emas dengan emas, uang dengan uang, kemudian ada tafadul, ada lebih-lebihan. Ya, itu singkatnya. Lanjut. Setelah hukum riba dilanjutkan dengan bacaan sholat. Nah, ini terakhir dari kitab fikih Sunda ini karya Syekh Yusuf. Bacaan sholat bukti awal kumaha niat usoli gitu nya disebutkeun usoli pada zuhri arba rakaat aya dirinya sadayana niat lohor asal maghrib bisa terus bacaan sholat teh kumaha takbiratul ihram teh kemudian kumaha baca doa iftitah teh di awal Allahu akbar kabira sampai beres kemudian sujud kumaha bacaan sujud kemudian bacaan duduk di antara dua sujud kemudian bacaan tahiyat akhir terus posisinya tangan kudu kieu lurus ieu sampai lurus di tung apa tung ramot dengan tung dulu teh kudu rata ulah kieu eta aya dirinya terus tangan kanan begini curugna tong wakan digeupeulkeun eta dina aya kita gini tangan aja terus pas usahakeun la ilaha illallah dicetak tah eta sampai kabeh sampai salam bacaan sholat ayat ini di akhir kitab fikih Sunda karya Syekh Yusuf dituntungan urang teh tos ibadah teh husnudon mudah-mudahan ibadah urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala eta bahasan fikih punten bilih akal patan wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.